Antek z Franckiem poszli na ryby. Francek co chwila wyciąga ryba, a Antek nic. Zaś wyciąga Antek nic. W końcu go to rąbło go do... Co ty to robisz? Jak ty to robisz, że co chwila tego, no bo jemu takie glizdy 10-centymetrowe. No to skąd ty je masz? Prosta sprawa. U mnie na ogródku wkładą do ziemi 220 V i one same wyłażą. Kodoż taka rzecz? Po tygodniu się spotykają. Francek patrzy się, a Antek cały łopczaskany, bandaże mu podbite ślepia. A ty co? No wiesz co, zrobiłeś, jakżeś godał. Wkładą 220 i rychtik wylazły takie 10-centymetrowe. Ale godą, a to dom 500, dołek 500 i takie 30-centymetrowe wylazły. To żech pomyślał, że jak dom 1000, to wyjdą jeszcze większe. No i dołek ten 1000. No i on się pyta, co, wylazły? No glizdy nie. Wyleźli górniki z dołu, jak mi wpierniczyli, to tak jak widzisz.